Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dótte kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Septembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Mongdu Bustangor mazé Ruáingga maa boinaindór uore zulum goríbar hókum diyé dé yíanor mutallek. Foóila hóbor óiye dé, Bustangor elakat Me macór 17 taríkot Ruáingga ókkolór uore zalem terrorist Mog bagiye nosol hucí jenosaid gorí baade házar házar Ruáingga ókkol begór betor goríyaré Mog bagir nozor bonor mazé taráttu mone hoódde zaga hínor mazé raikké. Ehón nuwa gorí arekbar hókum diyé dé Ruáingga maa boinain ókkolór uore ottasar, rep, zulum goríbolla, yárbaade morotfuain ókkol ziín asé híinoré dhoilla bodhoilla elzam diyaré bon gorí rakíbolla. Ehón hás gorí Bustangor uoror híssar mazé bon gorí raikké dé Ruáingga ókkolór uore endilla zulumor pabonti diyé dé. Goto 23 taríkor din zalem terrorist Mog bagiye Bustangor uoror híssa Kuñirhári elakar mazé takriban 200-300 foijjonto Ruáingga ókkol asé. Ehón ítararé hókum diyé dé uçí zaibóilla. Ar fúañti fúañti endilla pabonti diyé dé ehón manúic híin beggúlonoré Mog bagir elaka Pondu Parangor mazé nizaiyaré beggúlonoré bon gorí raikké. Ehón ítararé endilla pabonti diyé dé, tará ziyót bon gorí raikké yíantu lorasora gorí nofarér, hána fina óiti ar tamám zulum ar ziín hoicca jowan fuain ókkol asé ítararé beca beci mara dóra gorér, dhoilla bodhoilla elzam diyaré híantu yó oinno zagar mazé lizargói. Ar ziín maiyafuain ókkol asé ítararé rep zulum goríbolla beca beci kucíc ókkol gorér, héndilla fúañti fúañti gorér ó. Ar thalottú honó kosúri sára Mog bagiye Ruáinggar morotfuain ókkolóre alok gorí kidnap gorí hóbor sára gorí rakér, íinor fúañti maiyafuain ó. Ehón takriban 200 foijjonto héndilla morotfuain edde maiyafuain ókkol alok gorí félaiyé. Yárbaade aró Bustangor lamar híssat zedún Ruáingga ókkolóre Mog bagiye bondi gorí raikké, hítararé yó lorasora goittó noder. Ar yar age e hátkana nizor farar mazé zaiyaré héttu sóru saman aní, soilfat aníyaré kessú kessú hái faijjíl. Ehón Luma ze thalor mazé bon gorí raikké, ze farat ziyánot bon gorí raikké, yíanor mazé loittó noder híantu. Yárbaade hás gorí ehón zedún eskul ókkol asé, endilla kut háñsari ókkol asé, iín beggúlonoré IDP kemp hísafe banaiyaré Ruáingga ókkolóre foóila eddilla hoóiyaré nizor farat nize zai faribá hén hoói, zeéñtte gelde Me macór 17 taríkor mazé Bustangor uore zalem terrorist Mog bagiye nosol hucí jenosaid gorí baade lak lak Ruáingga ókkol begór ói giyói, házar házar Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félai baade arekbar duniyaittú basibólla manúic híinoré kontrol goijjíl. Ehón arekbar ódode bútore bútore Ruáingga ítararé mari félaibólla hána fina bondo goríyaré taráre beca beci zulum ókkol gorér, ziyán dec duniyaiye hoói nofaré kúfiyator uore. Ehón aró hás report hísafe zana zadde, zalem terrorist Mog bagir hedkuatarottú Mog bagi ókkolóre ordar hókum diyé dé, Ruáinggar maiyafuain ókkolóre rep zulum goríbolla ar morotfuain ókkolóre kotol am goríbolla bútoijja kúfiyator uore hókum yían diyé hén hoóiyo report zana giyé. Ziyánor uore hás gorí Ruáinggar lidar, ektivist beggúnottú diyan rakíyaré ehón ehón Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre basaibólla ar duniyaittú ekkán sef zon hefazotor bicí zorurot óiye dé, yíano reportottú zana giyé. Yárbaade dusára zoruri hóbor óiye dé, gelde Ogostor 5 taríkor mazé Mongdu thaunor uore zalem terrorist Mog bagiye nosol hucí jenosaid gorí baade Ruáingga ókkol Mongdu thaunottú óti ar thaunor atrafottú óti tamám Ruáingga ziín zane basi asé híinoré Mog bagiye ehóno bondi gorí raikké Mongdur uttor saide. Yárbaade hédin din híbat manúic ókkol zan basaibólla Bangladecór doriyar Teknafor elakar mazé zamma jil de asé, zeçé cót cót házar házar Ruáingga ókkol cóhid ói giyói, kessú bút dhufi ar kessú Mog bagir buumot fori. Yárbaade kessú manúic ókkol zane basi Bangladecót aiccé dé, hítararé ehón hás gorí Bangladecór BGB ar BTR or dipartmente ehón zaga zagattú cápa mariyaré manúic ókkolóre gireftar gorí, héndilla kessú manúic tarár febarot duniyar muúntu aníleyó kúfiyator uore ar kessú maincóre wafes Bangladecóttu Bormát foóñsai der. Héçe bútore HRW report mutabek, gelde 24 tarikor din dinor 1 baze Teknaf elakattú 200 foijjonto Ruáingga ókkol, ziínoré BGB ye Bormát fargarai diyé, ar hítara Mongnifarar elakattú giyé dé thaimor mazé e zalem terrorist Mog bagiye manúic ínoré gireftar goríyaré becá-becí zai zulúm gorér. Ar ze elakattú ítararé duñrai diyé híin ehón Mog bagir kontrol zeçé Mongdu townor dóinna hottú Mognifarar elakat. Ar hítarar uore endilla zai zulúm gorédde ehón hás gorí maiyafuain ókkolór uore ottasar, rep, zulúm gorér. Yá baade ehón foijjonto manúic ín hoçé fakka goríyaré maincé hóbor nozanér. Mog bagiye kidnap gorí ítararé aguwa gorí raikké dé yíano zana giyé. Hás gorí hom umor ziín sukót bazé dé maiyafuain adde morotfuain ókkol asé, hítararé héttu yó alok goríyaré behóbor gorí raikké. Hás gorí hóbor yían Rohingya koumor koumi nomainda ókkol ar Rohingyar youth student ókkolótti, activist leader ókkolótti ze ze torika loi fare hé torika loi Bangladecór ehónor gormentoré buzáiyaré yían hál gorón sá, kiyólla gormentor torfóttu ehón foijjonto elan goijjé asé dé ze manúic ókkol laráittú basi Mog bagir jenosaidottu zulúmottú basiyaré dóriya farai aiyér manúic ínoré ítara temporary toitta hísafe tulíbolla. Ar ehón ehón ziín uiththé dé manúic asé híinoré foijjonto kessú hókumotor department adigar ókkolé wafes gorér, gorédde gorér Mog bagir zulúmor tole ar Mog bagir moutor tole golai di felér. Ehón endilla ham yían zodi Bangladecór gormentor torfóttu gorédde óile Mog bagilla arekkán dhoóñr mouka ói zaibogói Rohingya ókkolóre nosol kucí jenosaid, kotol am goríbolla ar zulúm goríbolla. Hétolla hás gorí Bangladecór muhajir Rohingya kemor mazé asé dé tamam Rohingya koumi nomainda ókkolóttu yíanor uore kucíc goríyaré hás gorí bordarot ehón manúic Arkanor mazé Mog bagir zulúmottú aiyédde híinoré hom az hom temporary ar toitta ekkán sáhara hísafe ítararé tulí loibolla ar wafes nogoríbolla. Zendilla Arkanor mazé kotol am gorér héndilla ódode ei jenosaid kotol amor tole Mog bagir hátor mazé wafes doonor mazé nizoré nize ekkuare ítararé noóile mari félai furai diyaré noóile doriyar mazé bácai di mari félaile aró bicí behétor óibo héen hoiyó ekzon Rohingyar activiste leikké dé yían zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, ehóno Arkanor muktalif town ókkolor mazé lagatar military council hókumot adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé larái ókkol ódde éçe military councilor torfóttu lagatar ottú bombari hámla ókkol gorát asé. Héndilla gota háilla yó Tondu townor mazé goijjé dé asé. Ar aijja binna yó ehón ehón zalem Mog bagi ókkol ze zaga ókkolor mazé adda mari tará dhéra loi táikke zaga híinor mazé sai saiyaré ottú jet loi military council hókumote hámla gorér. Ar aijja binna thaimor mazé goijjé dé hámlar mazé takriban 60 zon foijjonto Mog bagi moijjé héen hoiyó hóbor niyóille. Yar baade fúañti fúañti aró oinno zagat óiye dé éçe kessú pablik ziín sibiliyan ókkol asé héçe yó dui zon tin zon endilla zohóm ar moijjé dé asé. Mogor hás gorí aijja binnar thaimor mazé Membiya elakar mazé yó dhoóñr dhoóñr bombari ókkol goijjé dé éçe becá becí Mog bagi moijjé dé yíano reportot leikké dé ettú zana giyé. Zalem terrorist Mog bagi ehón asóli laráir mazé foijjé. Yar age laráir báhana loi Rohingya ókkolóre nicána banail dé gelde 6 macór bútore Mongdu Busidongor uore Rohingya ókkolóre zendilla yar age Bormar zalem hókumote foijjonto nógoré, híyattu aró dhoóñr gorí nosol kucí jenosaid gorí Mongdu adde Busidongoré tobá borbad gorí baade ehón asóli laráir mazé foijjé. Hás gorí edda hottú military council hókumote ei zalem terrorist Mog bagir zalemiyotoré hótom goríbolla lagatar Mog bagir uore hámla ókkol gorát asé. Ar edda hottú Arkanot asé dé Rohingyar freedom fighter yó ei zalem Mog bagir uore mukabela ókkol jari raikké. Ei zalem Mog bagi duniyar muntu cúpai raikké dé zalemi duniyar muntu ehón zahér ór ze e zalem Mog zati Mog bagittú honó dórmo mozahab nái. Gelde 70-80 bosór fán Rohingya ókkolór uore torika bana banaile e zalem Mog bagiye zulum ókkol gorér, Mog zatiye zulum ókkol gorér. Hás gorí Mog bagiye iínoré cúpaibálla edda hottú ehón Arkanot asé dé Rohingya ókkolór uore modot gorér, Rohingya ókkolóre elaj gorér, Rohingya ókkolóre hañdóllor dhoilla bodhoilla torika ókkol sirif social mediar zoriya duniyar muntu pec gorér. Ar ebbar ar edda hottú bútore bútore duniyaye nozane fán fottí 1 minitor bútore bútore Rohingya ókkolóre kotol am gorér. Gelde 70-80 bosór fán zendilla torika loi Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolór uore goijjé Mogoré muntu di. Zulumor plan ibá foila Bormar hókumotoré Mog bagi Mog zatiye dil, ehón nize baze Mog bagi Mog zatiye gorér. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.